I make your speakers bang. Perkiraannya budalnya kapan nih? Ini sore. Jumat sore ya? Iya. Full spekter tinggi semua Nur. Nah itu yang dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk dulur-dulur horor dimanapun berada. Kembali lagi bersama Cak Nure Dewe ya. Kali ini saya berada di Desa Talok ya, bertepatan di markas dari Blisat Audio nih. Kita akan coba lihat ya, untuk Blisat sudah mulai penataan apa belum. Langsung saja kita coba sepil ke depan ya dulur, atau ke dalam gudang. Ini untuk lokasi markasnya di sini ya. Sudah tanpa selesai pemasangan ini lur ya. Nah ini ada dua lur. Ada dua, satu sama truk itu. Tapi untuk truknya kurang paham dibawa kemana nanti itu. Kita coba sepilang ini dulu dulur ya, untuk persiapan Blisat Battle Sumber Sewu ini. Penampakan Blisat seperti ini. Kita coba ke belakang dulu ya. Nah ini lur, untuk tatanan ini Blisat memakai tatanan yang di Gedok Kulon ya, di hari kedua atau hari keberapa itu ya, yang waktu pas dibongkar. Yang kemarin untuk lenre kan ditaruh di atas semua. Untuk tatanan subwoofer kemarin itu juga agak sedikit melebar, dan sekarang langsung ditengahkan ya, untuk naik berapa kotak ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, ada 5 box ya naiknya. Yang waktu kemarin di Gedok Kulon hari pertama itu ada 4 box. Ini sedang membawa ciki lur. Oke lur, untuk boxnya pakai box factor ini. Sepertinya bisa menggunakan amunisi terbaru ya, amunisi tertinggi. Full amunisi terbaru pokoknya. Untuk line arenya tuh juga sudah ready. Nah, untuk line area itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di pinggir kiri ada 6 dulur itu. Ada 6, terus yang di pinggir kanan ada 6. Jadi untuk line area itu ada 12 ya, masih di pinggir-pinggir. Untuk dalamnya tuh 212 ya, tipe 212 line area. Oke, untuk subwoofernya ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5 5 kali 3, masih 15 subwoofer dari Blisat lur. Masih ada 15. Full spekter tinggi nanti nih dulur ya. Kita coba mendekat ini. Nah, ini penampakan dari depan. Oke, kita coba sepil untuk nota apa ya? Ini sore. Laku rene sore, posone urung ono. Oh, tekone mari traweh, gak layak. Aku mulai kok kulon iki lho, mampir ini ora ono apa-apa. Iku perkiraane budale kapan nih? Ini sore. Jumat sore ya? Iya. Anu ya kok iki. Disama nek pemuda ndi sih? Ora ro sampean. Ini dulur ya, penampakan dari Blisat. Untuk spekernya juga terlihat ini. Agak terawang. Oke, langsung kita coba sepil untuk dapur pacunya. Nah, kita ke dapur pacu dulu loh. Nih, dapur pacu dari Blisat. Full spekter tinggi semua Nur. Nah itu yang sebelah sini tuh ada power TD 30.000 ya.
full SPL TD 30.000. Ada berapa power? 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8. Jadi untuk satu power itu mengangkat 4 box ya, atau 4 mata. Ini ditambahin apa enggak ya untuk buat persiapan ke Sumber Sewu nanti ya, buat serep untuk 30.000-nya. Pasti biasanya itu ya ditambahin loh ya, buat jaga-jaga. Dan untuk line area itu ya, power line area ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ada 12 power line area itu. Spek 20.000 semua lur ya ini. Nah, SP 20.000 ini. Banyak banget untuk, oh itu di atas masih ada lur, untuk line area-nya belum terpasang ya. Itu kelihatan hitam pinggirnya lur ya. Masih belum terpasang. Mungkin nanti akan dipasang lur. Seperti ini ya. Kemarin itu ada 24 line area ya, waktu di Jackson Gedokulon itu. Yang ini masih ada 12, jadi kurang 12 untuk pemasangan line area. Ya, mungkin akan ditaruh itu lur ya, di samping box subwoofer vektornya itu yang 12 ya. Itu berjarak ke sana seret seperti itu. Bisa 3-3 atau bisa 2-2 ya, tergantung posisi subwoofernya itu mencukupi apa enggak untuk 2-2 atau 3-3-nya. Jadi seperti itu. Di sini untuk genset ya, Blizzard membawa genset 2 warna merah. Ini berapa kVA nih? Uang merah ini 125 kVA loh. Gede banget, yang biasa dipakai buat karnaval Blizzard ini dulur. 125 kVA. Oke, langsung yang satu ini pakai apa? AirTag ya. Kita coba sepi ya. Iya, pakai AirTag ini dulur. Untuk kVA-nya berapa ini ya? Mungkin sama ya. Mungkin sama 125 kVA, tapi memang nggak ada tulisannya tuh, atau bisa tertutup stiker KZC stikernya. Ini untuk perkabelan, kabel power atau kabel apa ini? Kabelnya pakai apa ini? High quality kabel. Oh, nggak ada mereknya nih. Gison apa gitu? Kurang paham ya. Oke, langsung kita coba spill ke depan ya, ke belakang. Ini untuk perkabelan juga sudah selesai semua di sini ya. Nah, untuk line area-nya ini wis jangkep pemasangan kabel itu lur. Untuk subwoofernya pun juga sudah selesai semua, terpasang. Di sini dikasih ridging loh ya. Nah, dikasih ridging untuk mungkin buat tempat penyewaan joget-joget itu lur ya di situ. Ya. Kayak dibikinin panggung. Enak nanti itu kalau bergoyang-goyang ya, itu enak banget. Oke, kita coba sepil untuk yang truk 1 sama fusunya ya. Untuk fusunya bawa fusu apa. Di sini kalau rewot ini saya masih hafal ini. Rewot ini Godres ini. Soundnya glowing, fusunya sudah mening, juga mening. Nah, ini. Untuk yang satu ini keluar kemana belum paham ini ya. Di sini bawa box faster ya. Untuk yang satu ini. Nah, datang lagi lur pengambilan sigi. Oke. Untuk yang satu ini subwoofernya ada 1, 2, 3, ada 6 subwoofer. Untuk line area ada 8 untuk line area-nya. Nih penampakan dari box faster ya, sudah sedikit kotor nih.
Oke, langsung kita coba sepil untuk fuso dari Blisat Audio ya. Memang betul untuk fusonya bawa Godres ini ya. Mending fuso Godresnya. Ini ada apanya? Lampu LED-nya lur ya. Di sini bisa berjalan-jalan Blisat Audio, Godres terus apa gitu. Sound Malang gitu. Seperti ini penampakan dari fuso meningnya Blisat Audio. Sound glowing bersama sound mening, fuso mening. Keren. Box Factor full amunisi tertinggi ya, persiapan battle Sumber Sewu 2024 ini. Penampakannya seperti ini dulu ya. Untuk penaliannya pun juga sudah rapi semua ini. Kengkeng lur, kita coba goyak-goyak ya. Nah ini, sampai seperti ini bunyinya. Kengkeng lur. Di sini juga banyak kabelnya lur ya. Untuk pagernya pakai SPL-an ini lur. Gede banget, berapa mili ini lur. Gede banget kabel subwoofer sama Lenaro ini. Banyak sekarang yang menggunakan kabel SPL-an lur. Mungkin uji ketahanannya sudah terbukti ya. Oke dulur, terima kasih ya sudah terus mengikuti channel Nur Adi. Selamat siang juga untuk dulur-dulur yang menjalankan aktivitas. Selamat menjalankan aktivitas. Semoga sehat selalu, banyak rezeki, amin amin ya rabbal alamin. Ya ada kurang lebihnya mohon maaf ya lur. Mungkin akan kita sambung di video lainnya. Terima kasih untuk dulur-dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.